ffuglen. Y ddro dywyll, Jerry Hunter, y lolfa. Saith oes Eva, Lleicu Roberts, y lolfa. Austin y Noia, Gareth F. Williams, Gwas Gwynedd. Mi nath y ddro dywyll gan Jerry Hunter ar gryff ddofn arno ni'n tri. Nofel hanesyddol wedi gosod yn yr ail ganrif ar bymthag. A'r cefndir ydy y rhyfel cartra yn Lloegr yn ystod y cyfnod yna. A da ni'n dilyn y prif gymeriad sef Rhysiar Dafydd sydd yn cymryd rhan yn y rhyfeloedd hynny, ond yn dilyn trasied ei deuluol bersonol yn mudo i America am gyfnod byr. I chwilio am gymuned o Gymru sydd wedi mynd yno rhai blynyddoedd ynghynt, yna does neb wedi clywed dim sôn amdanyn nhw. Mae'r sgwennu yn pefrio, mae yna ddelweddau arbennig sy'n aros yn y cof. Yr hyn da ni'n taro ni am y stori am y gymuned mae Rhysiar Dafydd yn ei gael ei hun yn ddi hi yn America, ydy bod o'n adlais o'r hyn sydd yn digwydd yn dyddiau ni rhwng moslemiaid a chrisnogion. Hynny ydy yr modd yma crefydd o gael i gam ddehongli a'i gam ddefnyddio yn medru arwain at erchyllderau mawr. Mae hon yn nofel sy'n symud a mi ddari hi'n dal ni o'r cychwyn cyntaf a hynny am yw 400 sydd alain i gyd. A dyna pam mae hon wedi cyrraedd y rhestr fer. Dyma'r gyfrol enillodd y fedal ryddiaeth yn Llanelli y flwyddyn dwytha. A'r rheswm mae hon wedi cyrraedd y rhestr fer ydy oherwydd bod ni'n teimlo bod yna gyfanwaith tyn ofnadwy, bod yna reolaeth llwyr ar y cyfrwng. Saith stori fer, saith stori am ferched gwahanol, saith ardal wahanol. Ac oherwydd hynny, mae'r awdur yn defnyddio saith tafodiaeth wahanol hefyd, a mae gen i feistrolaeth lwyr ar bob un ohonyn nhw. Mae hynny yn gryfder yn ddefo'i hun, sa chi'n meddwl. Ond i ni, dwi'n meddwl na'r cryfder penna ydy'r ffaith bod si wedi llunio casgliad o gymeriadau sydd yn aros yn y co o'r ferch ysgol un ar bymthag oed sy'n chwilio am ei thad yn ddyfal ym mhob man i'r wraig ffarm sy'n diodda o ganser a sydd yn dod yn ffrind efo'i chanser oherwydd bod si yn wraig unig. At y wraig honno sydd yn greidiniol bod Duw wedi dod i fyw drws nesaf iddi. Ac eithon ni chwerthin yn ei chwmni hi. Cyfrol, fel o'n i dweud, tyn iawn i gwead a cyfanwaith crwn braf. Mae enw Gareth F. Williams yn hen gyfarwydd i bobl sydd wedi darllen Llenyddiaeth Cymraeg, wrth gwrs. Da ni yma yng Nghreta, yng nghanol yr ail ryfel byd. A da ni yng nghanol hefyd y dioddefaint brofodd y trigolion yn Ynys Creta dan lawr Almeinwyr. Cryfder y nofel yma ydy bod ni ddim yn cael ei dalp o wers hanes gan Gareth F, ond bod ni'n cael yr wybodaeth drwy gyfrwng cymeriadau dan ni wirioneddol dod i malio amdanyn nhw. Mae nhw'n gymeriadau byw, cri, ac mae hynny yn gryfder mawr yn y nofel. Mae Gareth F yn giamstar ar sgwennu narratif sy'n cydio. Mae hefyd wrth gwrs a phrofiad sgriptio ac felly mae'r deialog yn taro'n wir bob amser, a mae'n hyfryd clywed deialog mewn tafodiaeth y gogledd er bod hon wedi cael ei gosod ar yr ynys, ond mae hynny yn taro yr un mor wir. Barddoniaeth. Storm ar wyneb yr hail, Llyr Gwyn Lewis, Barddas. Un stribedyn bach, Rhys Iorweth, Carreg Gwalch. Wylia, Mike Stevens, Barddas. Rhinwedda mawr cyfrol Llyr ydy'r ffaith er mae storm ar wyneb yr hael ydy'r teitl bod y cerddi hunan yn datgelu i cyfrinacha a'i negas yn raddol ac yn fwy cynnil rwsyd na mae'r teitl ni awgrymu. Cerddi yn y mesur hyd ydy'r rhan fwyaf ohonyn nhw, er bod Llyr fel da ni'n gwybod yn bencampwr ar y gynghanedd hefyd ac wedi ennill gwobrau cenedlaethol am hynny. Mae yna gynildeb a sensitifrwydd mawr yn y gyfrol yma. A be ddaru'n haro fi hefyd a ddaru'n plesio fi'n fawr
Mae'r Llyfr wedi cyhoeddi rhai o'r cerddi yma blaen ac yn wir wedi ennill gwobra mewn steddfodau cenedlaethol a'r hanbarthol. Ac o'n i sylwi bod o wedi mynd ati i weithio ymhellach ar y cerddi, wedi meireinio nhw, a bod nhw gymaint o hynny well eto, ac o'n i wrth y modd o'r ffaith bod yma fardd sydd yn cymryd i grefft o ddifri. A dyna pam mae'r gyfrol yma wedi cyrraedd y rhestr fer. Wel, y rheswm pam ddoth y gyfrol arbennig yma i'r rhestr fer oedd bod ni wedi mwynhau darllan wel, yr amrywiaeth o gerddi gen Rhys Iorwerth oedd yma. Mae yna amrywiaeth mesur, mae yna amrywiaeth naws, a mae yna gyfiniad o hiwmor, dychan, ond mae yna dynerwch yma hefyd. Mae Rhys wrth gwrs yn bencampwr ar sgwennu cerddi cynghaneddol. Ond ar yr un pryd, dydy'r gynghanedd byth yn ymwthiol, da chi prin yn sylwi yn y weithiau. Ac mae hynny, mae'n cuddio i grefft a mae hynny'n beth eithriadol o braf. Yn ogystal â hynny, wrth gwrs, fel da chi'n gweld o'r clawr, dwi'n meddwl bod y gwaith dylunio gen Rhys Aneirin wedi ychwanegu rhywbeth arbennig iawn at y gyfrol yma. A mae'r cyfuniad yna o gerddi llachar Rhys a dylunio arbennig Rhys Aneirin wedi creu pecyn cyflawn iawn. Cryfder y gyfrol yma ydy'r cerddi cyhyrog mae Mike Stevens wedi ei gynhyrchu. Cerddi sy'n taro rwy'n yn ei talcan. Ond o dan hynny i gyd, mae yna ddwyster hefyd. Dwyster sydd yn gyffwrwy yn adagra weithiau. Yn enwedig lle mae o yn sôn am ymchwil i wreiddiau y teulu. Ond o'n dipyn o ddirgelwch ynglyn i hen daid o'n enwedig a'i hen nain o. Ac oedd ei dad o wedi teimlo hyn i'r byw. Ac mi aeth o bardd i chwilio am i wreiddiau yn llythrenol. A dwi'n meddwl bod y cerddi hynny, a'r cerddi sy'n deillio hynny, gwreiddiau ac yn y gwaed, yn rhai arbennig iawn. Mewn gwrthbwynt llwyr i'r cerddi yna, mae yna gerddi sydd wedi cael llawer o sylw, sef cerddi chwant y cnawd, cerddi am hen gariadon tyfiedig y bardd, cerdd sy'n sôn am ryw, lly. Ac mae rheini wedi cael cryn sylw, ond mae yna gryfder gwahanol i rheini, sef cerddi a dipyn o dafod yn y boch ydy rheini. Bardd cymharol ifanc ydy Mike Stevens yn yr ystyr, mae ond yn ystod y 10 mlynedd dwytha mae wedi dechrau barddoni. A mae'n braf cael i gerddi i gyd wedi crynhoi mewn un cyfrol. Ffeithiol greadigol. Mwyn a bardd. Kate Crockett. Barddas. Rhywflodau rhyfel. Llyfr Gwyn Lewis. Y Lolfa. Cant o olygfeydd hynod Cymru, dyfed Elis Griffith, y Lolfa. Mae'r gyfrol yma wedi cyrraedd y rhestr fer am sawl rheswm. Mae hi yn torri tir newydd yn yr ystyr mae dyma'r tro cyntaf i hanes gwaith a bywyd Dylan Thomas gael i gyhoeddi yn y Gymraeg. Yr awdur Kate Crockett yn newyddiad dirwreg, ac oherwydd hynny mae arddull y llyfr yn newyddiadurol yn eglur ac yn fywiog iawn iawn. Mae yna lawer iawn iawn o wybodaeth yma. A gwybodaeth eitha academaidd ar ei adegau. Ond dydy o byth yn arwynebol hynny di er mae mewn cyfrol fechan ma hi. Mae yna wybodaeth gyflawn ddifur iawn iawn yma. Yn ogystal â ffaith bod bywyd a gwaith Dylan Thomas wedi gyfnodi yn y Gymraeg am y tro cyntaf, mae hi hefyd yn iosod o mewn cyd-destun i deulu Cymraeg a Chymraeg ac yn trio mynd ati chwalu'r myth yma bod Dylan Thomas yn lenor oedd yn wrth Gymraeg ac yn ddiystyrol o'r iaith Gymraeg. A mae hynny yn ei hun yn reswm da iawn dros gynnwys y gyfrol yma ar y rhestr fer. Mae'r gyfrol yma gen Llyfr Gwyn Lewis yn gyfuniad difyr iawn o ffaith a ffuglen ac yn chwarae yn gelfydd iawn ar y ffin difyr yna rhwng y ddau. Mae'r awdur stroc prif gymeriad yn y llyfr yn mynd ati i chwilio am hanes hen ewyr sydd efo laddwyd yn yr ail ryfel byd yn Syria.
Ond ochr yn ochr â hynny, mae o yn mynd ar daith I wahanol ddinasoedd yn Ewrop. A hynny efo ffrind, da ni'n siŵr cweith os ydy'r ffrind yn un go iawn neu yn un dychmygol. Ac mae'r amwysedd yna, yr un amwysedd yn perthyn hefyd i'r lluniau chwelwn ni yn y gyfrol drwyddi draw. Mae yna rei wedi collfarnu'r lluniau yn dweud bod nhw'n rei amhroffesiynol a bod nhw ddim yn rei sy'n chwanegu llawer at y llyfr ond dwi'n anghytuno fo hynny. Mae nhw yn luniau personol swn i ddweud, ond mae nhw wedi cael eu tynnu o'r fath ongol. Lle da ni'n cweit yn siŵr be'n union da ni'n ei weld, a mae hynny'n ei dro yn ychwanegu at amwysedd y cynnwys. Wel, os newch chi faddo'r chwarae ar eiria, mae'r gyfrol yma da ni'n teimlo yn torri tir newydd. Nid jyst cyfrol o luniau trawiadol sy'n yma, ond cyfrol olygfeydd hynod fel mae'r awdur Dyfed Elis Griffin ddweud yn hytrach na golygfeydd hardd. A y rheswm am yr hynodrwydd ydy yr ddeiareg sydd o dan yr wynab mewn gwirionedd a be mae o'n neud ydy tirio dan wynab y dirwedd. Ac yn dangos yn ei beth sy'n mynd ymlaen o ddeitanodd a beth sy'n wedi digwydd filoedd lawer o flynyddoedd nôl. Er enghraifft, yr olygfa yma o dwnrefn ar afordir brom ar ganwg, oedd hwn yn un oedd ar ei ddenu sylw ni yn arbennig o ddarllen y gyfrol. Mae Dyfed Elis Griffith yn i'r agair i'r llyfr arbennig yma yn deud I fod yn edrach ar y wlad drwy ddrych deareg a dyna'n sicr ydy'r elfen greadigol yn y gyfrol arbennig yma. Ac am y rheswm yna, oedd ni'n tri yn teimlo fod hon yn gyfrol di amser rwsyd, ac y bydd i'r un mor gyfoes ym mhen blynyddoedd I ddod, ac ydy hi ar y silff eleni.